ĩyoo. Sawa sawa, asu nĩ katĩkatĩ wa ala angĩ, na ĩndĩ maendee na kwĩthĩa nĩ maitembea nthĩnĩ wa vilingi isu sya maũvoo kĩkwakya. Na ĩndĩ ũla wĩthaa e Ofisa ũnene wa probation nthĩnĩ wa ovisinĩ ũsu, ũla na ĩndĩ wĩtawa Julius Njugu. Ĩtina wa mĩao, nũndũ nĩmanaendie against na mĩao, maĩle kwĩthwa mai protect mĩao. Yu ĩkoani yu nĩnengelanilw'e andũ asu mambĩĩe ĩndĩ kũvendũlangwa mbola, maumw'e vaa, masongwe vaa, haki yake. Na ĩndĩ wĩthĩe yu nĩvamina ũmanya yu nũũ waĩle kwĩthwa na ĩndĩ ayĩka kĩĩ na kĩĩ, na nũna kwasya aĩ kana no kakĩso kamwe katĩkatĩ wa kĩsa 5,000 ila syĩkĩkaa, kana no kamwe kekie ũmanyĩka. Andũ aa makwatisye yu syĩndũ wonaa vaa kotinĩ, wĩsĩ wona kĩĩ kyevo, wona kĩĩ kyevo, wĩsĩ nonie ĩla ĩkoani ya kũu ngalĩkonĩ sya, ĩla ĩkoani ya Mandako, na kũu ngalĩko sya Uasin Gishu, ala amanyĩw'a nthĩnĩ wa ũtongoinĩ wake maaisye mbesa mbingĩ, na ĩndĩ ila mbesa syatw'ĩkaa na ĩndĩ sya ũthi ũsomea nza, na ĩndĩ ĩkoani yĩu nĩrulĩiwe, it means pesa zilitembea. Na ĩndĩ yu aki kwĩsa ũkwatĩkana, ta kĩndũ kwĩsa woneka ta kĩla kya mũtũtia Sharon Otieno kĩnaathenĩie, wesa ĩthĩa mũndũ mũnene nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya ta Okoth Obando nũkwatĩkana na makosa, ajali inagharimu mkono wa Bwana. No wesa nĩtembea vaa nthĩnĩ wa kotini, koti sitũ, ũndũ syekalile. Nĩsyanyie mũluo, nĩsyakolilwe vandũ nthĩnĩ wa koka nĩkatonya ũtũlĩka. Nũndũ wa kwĩthwa no tete nthĩnĩ wa ĩkoani kotini nĩwĩthaa wĩsĩ ajali mwenye pesa hapa itatembea. Na nĩkĩ yu nĩtũĩkĩĩthya nesa ĩũlũ wa andũ aya, ĩndĩ kana haki, justice ĩtĩthĩwe yĩkwatĩkana nthĩnĩ wa maishanĩ maitũ. Justice ĩthĩtwe na ĩndĩ yĩthi kwa andũ ala mekwĩka mĩthooa. Ũyũ ũkesa ĩthĩa niwe waĩlĩte kwĩka na ĩndĩ wĩnengwa haki, lakini ve mũndũ nĩwooka amĩthooa, mũndũ wanangie property syaku, mũndũ wĩkie maũndũ manene, mũndũ ũkũnie syĩndũ syaku, na ũyĩsa ĩthĩa nũndũ ena mbesa, aĩthĩa ĩthooa justice, au wĩthela vuvu, sawa sawa. Junet Mohamed, ũla wĩsĩkĩwe vaa nthĩ ya Kenya ta slogan yake, "Hii imeenda." Sawa sawa, "Hii imeenda." Yaani, waye waisye maprondete mũndũ wĩtawa Wycliffe Beta Oparanya, ĩndĩ kwĩthĩwa newe ĩndĩ ũkokitĩa kĩvĩla ena President Ruto nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ ũla ũkĩte sawa sawa. Yu nĩvo twĩna, nĩvo tũlika nthĩnĩ wa maũndũnĩ ta ene, nĩkatethĩ na ĩndĩ nĩtamina ũmanya kĩla kĩendee na kumĩla vaa nthĩ ya Kenya. Nĩkwatĩka mũndũ ũla wakomana na maũvoo ma mathangũ kĩkwakyanĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ndeto ĩna ũtũmĩe kĩkwakyanĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nakwĩa atĩlĩlĩ. Yu maũndũ ala maendee na kwĩka vayumĩla vaa nthĩ ya Kenya nĩ maũndũ very much interesting. Historia ĩno ĩtonya kwĩ repeat. Yu andũ twende na ũkũlany'a kana ũnĩ wa mũnini wa president Abraham Kithure Kindiki wĩva? Kwa kweli we akeeva nthĩnĩ wa ballot ayũkitĩte Ĩtina wake, na ĩndĩ ĩla wakwie the year 1978, nĩw'o walikile nthĩnĩ wa ũtongoinĩ ũsu. Na ĩndĩ nĩwĩsĩ nesa, Ĩvindanĩ ĩmwe na ĩndĩ Mwai Kibaki 1978 to 1988 nĩwasavĩie under President Moi, na ĩndĩ esa ũmbika third president. Aya, Joseph ĩndĩ Karanja, Joseph Karanja, the year 1988 to the year 1989, nĩweethĩiwe na ĩndĩ e nthĩnĩ wa ovisinĩ ũsu, na ĩndĩ auma. Ĩndĩ George Saitoti, the year 1989, 1998, 1999 mpaka 2002. Na ĩndĩ nĩwasavĩie ta longest ĩndĩ vice president nthĩnĩ wa ũtongoinĩ wake Daniel Toroitich arap Moi. Musalia Mudavadi nĩwasavĩie ke kalungu ke kanini mũno mwaka wa 2002, na ĩndĩ ou wathela. Kijana Wamalwa, 2003, na ĩndĩ nake nĩwasavĩie kwĩtha eo vice president. Moody Awori, 2003 mpaka 2008, vala Stephen Kalonzo Musyoka na ĩndĩ woselele mwakanĩ wa 2008 mpaka 2013 nthĩnĩ wa ovisinĩ ũsu, na ĩndĩ under ũtongoinĩ wake Mwai Kibaki. Takwata Katiba Kaimbya, the year 2010, na ĩndĩ nĩ president ũla wĩkalile kĩvĩla aĩ deputy by then, the year 2013 to 2022, ĩndĩ ungu wake ĩndĩ president wa ĩvindanĩ yĩu. Na ĩndĩ yu kuma vau, historia ĩkaatia, Rigathi Gachagua ooka na atimwa kuma mamulakanĩ. Na ĩndĩ yu Kithure Kindiki nĩwe wĩvo, na ĩke nĩ ũndũ maũndũ mavw'ana, ĩndĩ mota yake ĩtĩ mauta na nĩthelele kĩtheeonĩ na ĩtingwa mbureki. Katĩka kũisya ũndũ maũndũ mavw'ana yu kwĩwa nĩ kana vena ũla mũvutano kali sana wa kwĩthĩwa ti ta vakethĩwa vena ũĩkĩĩku kana akethĩwa nthĩnĩ wa kĩvĩlanĩ kĩĩ, ayũkitĩe kĩvĩla na President Ruto twelekele nthĩnĩ wa mwakanĩ wa 2027. Waithe ngalĩkonĩ ya ODM, ala nĩ mapatina ma kyama kĩkĩ, maendee na kwĩna ĩndĩ mayasya nĩmo ma supporters manene ma President Ruto. Makwete kwasya lazima manengwe kĩvĩla kĩĩ kya deputy president. Na nĩ minister wĩtawa na ĩndĩ Wycliffe Mbeta Oparanya. Nĩwe mekwasya atilili, nĩwe mekwenda atw'ĩke deputy president nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ wa 2027. Avya nũnonie ndeto ila inaneeniwe nĩ Rigathi Gachagua. Nũnamũtavisye amwĩai, noona mũtumĩa ũsu te mũnyanyawa, lakini kĩndũ ĩla wang'okelilye ndimanya. Na ĩndĩ amũnenga woni kuma tene amwĩa, ndũkone kana wĩ safe side wĩ vau ũĩ. Aya. Mutinda Mũle mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwaisye Rigathi Gachagua, not, Abraham Kithure Kindiki nĩwamũtavisye amwĩa uma nthĩnĩ wa silikalĩnĩ kĩndũ kĩ ũndũ kĩvw'ana. Okay, ti ta kĩũkũveva. Anyway, yu nĩ kavu watata kwĩw'a historia ĩsu na waisye ũndũ maũndũ mavw'ana vaa nthĩ ya Kenya. Na va nĩwasoma mathangũnĩ maitũ ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, we ta mũndũ wona ata, na wĩsilya ata, na wĩw'a kĩvw'ana ata, nũkwona President Ruto nũkwosa Kithure Kindiki ta we running mate wake ĩndĩ mwakanĩ wa 2027, kana kĩndũ kĩĩ kĩthi na ngalĩkonĩ ya ODM, kana vailyĩ ata? We Abraham Kithure Kindiki yu ũnĩ wake ũvw'ana ata? We ta kwona kwaku na kwĩsilya kwaku, ĩndĩ historia ĩsu naũnenga ya nthĩ ya Kenya, ũndũ syĩndũ syĩthe syĩkũnĩka, ma vice president maikothosa vaivu va nthĩ ya Kenya mũno, na akwĩa no Ruto, Kibaki na Moi masavavie kwĩthwa me vice president na matw'ĩka o kĩndũ vaa nthĩ ya Kenya. Yu mũthenyanĩ wa ũnĩ wa mũtongoi ũyũ wa Mount Kenya vae South, Abraham Kithure Kindiki, vetw'ĩka na ĩndĩ kĩng'amangĩlĩ kyake kĩĩ vala kĩĩ, ve ũndũ vavw'ana syĩndũ syake na ĩndĩ ikũnĩkĩte nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. We yu wĩona ata? Nũkwona kana ũnĩ wa Kithure Kindiki ĩndĩ ta wĩvo nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na wona ta wokeva vice president kana deputy president wa William Samoei Ruto, twelekele nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ. Kwa woni waku, we wĩona ata? Kana ũse simũ twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi? Mũtongoi? Kaleli? Yes. Amũkĩata. Nesa mũno tũiwe. Nakona mũkĩ nesa. Karibu sana. Nene ta mũndũ kuma mũndũ wa sema kusie. Ndame babu. Ũka, ũka. Ĩndĩ ngona wa. Ai, ĩndĩ mũno wa mũno wa katime. President kama ni jao. Yes. Iko na gari ndio kwenda kula baada katika aomi ma ODM. Ĩ, ma ODM ngalĩkonĩ sya na kũu Nyanza. No ũkwenda kula. Nĩ kĩndũ nĩ bibi. Nĩ kĩndũ mara bwana Gachagua wa Kithure Kindiki yako kuka ichake bunda lo. Na kwa kweli nũkwona Kithure Kindiki vai chake, wona ata? Nũkwona nesa vai chake we? Ai, yenye naona hii. Kithure Kindiki vai chake nũndũ Ruto andasombanĩte na omya, nũndũ ĩla kũlĩa vanenga kĩvĩla kĩ kya vice president. Yes. Wenda akĩkula ino, wenda mamũkola. Ila nje, wenda asembanĩte na omya amanenge kĩvĩla kĩu, nĩ kana nake ose kula. Na yu wona Kindiki aendee na kwĩkala e silikalĩnĩ kana akuthũke? Ai, Kindiki no endete kuma, endete kuma tene mu. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Okay, thank you sawa. Wambie ngalĩkonĩ syĩva? Alright, thank you sawa sawa. Asante sana shabiki. Na ĩndĩ nĩ wa analyze kĩla kyake ũkwona. Na ĩsĩ, na ĩndĩ nĩ kwĩa wodi wa mũndũ ti ũnĩnga ndaĩa. Neno ya mũndũ nũlongi na vingwa mũndũ ũsũanĩa atongi. Isi nũndũ iw'ana nũndũ na kuanalyze ya maũndũ. Iko hivyo. Ndongoi? Aĩ mawĩoo atito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Karibu sana mĩtavonĩ, mwĩasya ata? Kũu nĩ kũseo, yu. Eka ngũtavye ODM ndũkone kyama kĩĩ ĩla kĩnaĩ na vinya ũsu mwingĩ. No ũla vinya wa mavũi tĩenda katĩkatĩ. Na ila vinya ũsu mwingĩ no meneke na no meĩkya ĩkalaa nĩ na mena Ruto, mbola Ruto ĩmwe wĩsĩ ũmalũnga. Ũu nũtonya ũmavanga? Nũkũmavangĩthya kĩla mũndũ akwata ũlainĩ ũla akelona mekala nthĩ vaya kĩĩmanĩ. Kindiki kũmũshauri nĩmwĩa vau ekale vu. Ekale vu silikalĩnĩ. Nũndũ nake Ruto nũlyaĩtye kĩĩmanĩ ndetĩkĩla ũlekye kĩĩma kyonthe. Ũkw'a andũ ma kĩĩmanĩ nĩ no ũlila syoko naĩ. Andũ aa ma kĩĩmanĩ eka Gachagua kwasya kĩtomombany'a. Yes. Andũ aa nĩ kũmbany'a kalea ũkotũtee ithyĩ Akamba akai ũtee ũla bwana ũngĩ kĩla wĩthyũkĩla mũno. Linda Mwananchi. Linda Mwananchi akamateea. Nake mũndũ wa kĩĩmanĩ nĩwĩsĩ Kindiki evue mũnini ya mũsumbĩ. Ĩĩ. Andũ ma kĩĩmanĩ matonya ĩsa ũkamakewa manyai yu mũiũkũnĩa Ruto kula. Mũndũ ũla mũkũnĩa Kindiki nĩmwĩkũnĩa kula ya 2032. Siasa sii ũla itaisola woo, makewa yu mũkũnĩte kula ya 2032, Ruto aendete ndatĩka ya mũthya, na mũndũ ũla ũkũkatia kĩvĩla e mũnini ya mũsumbĩ. Ĩĩ. Kwoou siasa syĩ mũsolele. Na Kindiki ndiona ivetangwa vu ona nĩ Ruto na mataneena ta siasa, nũndũ Ruto ewene vaa kĩĩmanĩ, ve kula mbingĩ na ndenda ũlekye kĩĩma. Nũndũ ikula akailekya syonthe ikai na Gachagua. No kwĩthwa atonya kwasya kĩvĩla, lakini akosa ona ndosono kwota ya kula isu nĩ ũmũsaithe o vandũ, lakini vaa kwa ODM ayũka imavangĩthya ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Na yĩw'ana, nũndũ one ODM nona nĩsindĩtwe ĩmwe ũngĩ nĩ ekwata kwa no wa Ilovi, seneta wa Ilovi. Sifuna, Sifuna, Edwin Sifuna. Sifuna nũwambĩĩie ũmasinda vinya. Kwoou nengwona kĩĩmanĩ. Kĩila Kindiki ndelekw'a na nũkwĩsa, nũtonya ĩsa ende na mũuto mwingĩ mũno nũndũ ĩla ũkwĩsa asya nĩsyĩkũnĩa 2032. Andũ nĩĩtĩkĩla ũsu nũndũ ĩmene maketha me kĩvĩlanĩ 2032. Kwoou nye tĩ ĩmwe ndiona Kindiki aĩlĩtwe avetangwa vu tĩ ĩmwe. Thank you. Sawa sawa, na ĩndĩ nake Mawĩa wa Tito nĩwaete fashion ĩngĩ ya kwasya kana ti oou ti ũkyona kĩ laisi kana nũndũ ngalĩko sya Mount Kenya nake no ũkwenda President Ruto, nĩ ndesa ũlekya mũndũ wĩtawa na ĩndĩ Kithure Kindiki. Ngalĩko nĩ na ĩndĩ measya na ĩndĩ vaingwa ũnĩ wa Kithure Kindiki, ODM nĩkwenda kĩvĩla kĩĩ kya Deputy President, na ĩndĩ kĩndũ kĩvw'ano tikwenda kũlya nĩ kana ũnĩ wa Abraham Kithure Kindiki, Deputy President wa nthĩ ya Kenya, ũla wĩkalĩle kĩvĩla, ũnĩ wili ata, wake wona wili ata, maisha make wona mavw'ana ata, aume nthĩnĩ wa silikalĩnĩ, kana nũkwona akethĩwa nthĩnĩ wa eleveni vamwe na Ruto mayũkitya kĩvĩla 2027? Mũtongoi? Mũtongoi? Thank you sawa sawa, na ĩndĩ 0783556411. Na ĩndĩ nĩ va nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba. Lilikana kana Kithure Kindiki ekalile kĩvĩla ĩtina wa Rigathi Gachagua na ĩndĩ kumw'a ovisinĩ. Sawa, Mũtongoi? Mũlonze. Yes. Wamũkĩata? Namwĩta nesa mũno tũiwe. Na wale sawa, eh? Karibu. Ũtuma nĩ mũsyoka wa mandũ wa nũi. Mũsyoka, karibu. Nĩna ine tu nambĩĩe kwĩw'a yu. Aya, Kindiki kuno tawambĩĩe kũthi. Na ama na alivunga na Kalonzo nũndũ vaa nĩngwona kyambĩĩe kwata mũkondo ũngĩ. Ũu nũkwona vate ũnĩ wake vau. Ngũwona nũndũ ona Gachagua ndakũnĩkĩlw'e ũvu. Ũtiwe mũtĩ ũkĩla ũsu ũngĩ. Ũwe ngamwingĩla mũtavya yu. Ongane na silikalĩ yone yone mũyamba. Nona mũsyoka wa maũndũ wa. Asante sana Mũsyoka wa maũndũ, thank you sana sana. Na ĩndĩ atwĩa wona kĩvala kya mũndũ kĩũkenga kenga ngamanya kĩnesile nthĩnĩ wa kawembeni. Na ĩndĩ naku ambĩĩa kwĩkĩa kĩla kyaku ĩndĩ kĩw'ũnĩ. Nũndũ wa kwĩtha wĩsa ũng'okelwa ũvu, na ĩndĩ historia nĩkwĩie nĩyĩripitia. Sawa sawa. Woni waku ta mũndũ mũtongoi? Sawa sawa, na ĩndĩ 0783556411, 0783556464. Alright, 1-1, ĩndĩ na kũũ nĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, Mũtongoi TV, na ĩndĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, na nĩvo twĩtiende na ĩndĩ kũete kyeni nthĩnĩ wa isionĩ syo sya Ũkamba na maũndũnĩ ma kũshapeni, ũnĩ witũ nĩ wĩva. Mũtongoi? Hello, Mũtongoi. Yes. Nĩwena Jacob nĩ ngalĩko sya Wote. Jacob ngalĩko sya Wote, karibu. Nenda kuya Kindiki. Kindiki, president ngwana, nĩ atonya kwa ĩngĩ nũndũ ya nĩ president ndamboleja Kindiki. Ndamboleja Kindiki kwa woni waku. Ndamboleja nũndũ ya nĩ Kindiki, yani, kwĩtha vaa Mlima Kenya, yani, nĩvo kusema. Kuna Kindiki, yani, kwĩthĩwa kana Kindiki, yani, we nĩ maũndũ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kĩsumia. Yes. Kuna Kindiki, yani, kwĩthĩwa kana Kindiki, yani, we nĩ maũndũ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kĩsumia mũsumbĩ matũkũ. Yes. Ũndũ twĩthĩwa wa kĩatĩe mwana amĩsumbĩ. Ehe. Thank you. Navyo kau ka kasilo, kaũndũ katũmĩwa nĩ Moi, ũla nĩwe wamũvundisye siasa, akaingi na Mount Kenya, na ailika nthĩnĩ wa mbaĩ ila ingĩ. We unaonaje? Mũtongoi? Mũtongoi? Yes. E thĩnanĩ. Nũndũ yu aĩle kwĩthwa atete kwamba mamlaka monthe nũveniwe. Ĩĩ, nũveniwe manengiwe Musalia Mudavadi amwe, ti monthe no amwe. No amwe. Yes. Niĩ nĩngwona mataĩsa kwĩka me ĩmwe nũndũ wetha inda, afukusaye hakwambii toka. Hakwambii toka, true. Yu aĩle kwĩthwa amanyie vai kyake vau. Sawa sawa. Alright, ngalĩko sya Kaumoni nĩmũtũkwetye nesa, thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ Kaumoni ngalĩkonĩ ya kaunti ya Makueni. Thank you, sawa sawa. Na ĩndĩ nĩ mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, Mũtongoi TV. Ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, Mũtongoi TV. Ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa TV-nĩ yitũ ya Mũtongoi, sawa sawa. Mũtongoi. Mũtongoi. Hello. Yes. Ĩ, Mũtũnga Ngũi wa Yĩmanĩ Kyeve, Kĩũmba. Karibu sana Mũtũnga. Ĩ, nĩ mũtumĩa ũsu ona mekalany'a ĩ. Ai, eka ũng'okethw'a vala ũnakongethw'a ũla ũngĩ. Vau, vai wĩkalo, we vange kwĩte. Vangĩte na vai wĩkalo. We vange. We vange. Onie na ĩndĩ mamlaka make monthe mosiwe manengwa Doctor Fred Matiang'i. Na kyekala kĩvw'ano ũwe, kyekala kĩilyĩ ũu. Kyekala kĩilyĩ ũu, mpaka wesa ĩthĩa Ruto in a record. Ayasya ndaketĩkĩla suo nomwe deputy wake anyanyaswe. Nĩwone wambĩe kũnyanyasa mũndũ wĩtawa Rigathi Gachagua. Yu nĩwambĩie kwenda ũnyanyasa Kindiki. Andũ aya, siasa. Mwana ũngĩ ambĩie, emba wĩ asira kana emba nũkũnawa nĩ nthakame, ndũkalike nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma siasa. Ĩndĩ ũkakw'ĩa vu katĩkatĩ. Sawa sawa. Nĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, vala tene na ĩndĩ kũsalukya, nĩ kenda ĩthe na ĩndĩ tamanya, yo ũnĩ mileage ma andũ, siasa iw'ana ata? Mũtongoi? Mũtongoi? Ĩĩ, Mũtongoi. Yes. Ĩĩ, wene na Timothy kũũ wa Kyombo tũthela. Timothy, karibu. Ĩĩ, kyawe. Wana yu Ruto avetanga mũndũ wĩ Kindiki. Yes. Nĩ ndũ wathela vyũ. Nũndũ wasisya Mount Kenya, Mount Kenya yĩmbaa kaunti 10. Na ti kaunti 10 nasya Kindiki, nũndũ ti vũla ĩngĩ Mount Kenya nasavotete Ruto. Yes. Na nasya Mount Kenya mbĩlĩa kumbũka 60%, mũngĩ Kindiki e vai. Ĩtĩlĩa kumũka Syaĩĩsya wa Mũtongoi TV ũmũnthĩ wĩ wa katano ũngĩ. Nenda kũthokya tũkwatane na ũmwe katĩ wa andũ ala tũtonya kwasya oyu me mũsitalĩnĩ wa mbee vyũ maũndũnĩ makonetye kũtwaĩĩsya syathĩ, kana ala tũmetaa kwa Kĩsũngũ MC. Nĩ mwana wa Nairobi. Edwin Sifuna. Sifuna no ambĩte kwola ivĩla imwe. Avanga yu na tena na Musalia vaa koti nthĩnĩ wa Vihiga, Musalia ona vu wĩ Vihiga ona ndini no mũvene, mambia amwe ane Ĩndĩ syake nduku ya tũikũtũma nthĩnĩ wa mĩtandao yake, vala ũtonya ũkwatya wĩa wake. No tau tũikũnenga namba, ĩla wa mũndũ ikeka umĩte, ende twasyoke Kindiki nĩwe andũ aingĩ kũu ndakalekya. Alekya Kindiki. Ĩĩ, nũkwĩthĩĩtwe. All right. Nĩkyo kĩwanza kĩilyĩ ata? Avangĩte kwĩka ata yu na kĩnengo kĩĩ kyake, nũndũ kĩĩ kyake ti aĩ nĩ skill. Kĩĩ nĩ live nthĩnĩ wa kameme ka Mũtongoi FM na TV Live. Na asante sana kwa ala mwamina ũtũsisya, ala mwamina ende kũtwĩthukĩĩsya. Thank you so much. Nĩenda kũtũnga nthĩnĩ wa mokonĩ make mũndũ wĩtawa Robert wa Mũtuko na Sala Shabeti ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ. Na ĩndĩ up next nĩ vilingi wa maũvoo, right ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Maishanĩ, lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ.